Praise the Lord, praise the Lord. Greetings de rahn mwahu, rahn mwahu en Mission Sunday wei nan wowo sang Ephraim Base, men pil turn around camera pwehki kitail en pil kin kilang lingan en kapikipik en Koht me pil diren memory ong nan ahi mwahliel ni ahi koukousoan wasa nan wihk et. Well, I men doudahte oh kakehlaka kitail kan koaros me wia vision en Koht, Kaun Sises, kitail koaros mwahngiher, e ketin mahsanih kitail en kohwei wiahda sapwellime tohnpadahk, pwe aramas en kak dirala nan wehin Koht en diren werek en Krais pohn sampah wet. Kalahngan lapalap ong Koht keieu, keriau ong leadership koarusie en kaunopada, fellowship koarusie, ministry koarusie, me pwulopwul lel seri, oh pil peneinei kan sohte lipilipil, mwomwohdiso en Krais nan sampah wet me kin ngoangki kapkapwaiada kupwuren Koht, iei kapakap ansou koaros kitail pahn tamataman oh momour nan kupwuren Kauno oh nan mohngiong en Sises Krais. Ansou ieu me kitail solahr connect, kitail pahn solahr function nan purpose de nan kahrepe me komwi oh ngehi ketin kapikipikda loale. Pwehki kahrepen limpoak ong Sises wet ah pahn wia purpose en atail mour erein, kitail pahn dihdierte dahme kitail pahn wia nan wehin Koht. Nan wehin Koht kitail pahn kedikedirepw, pwehki sampah unsek saik mourla. Neitail aramas saik, unsek saik mourla, atail peneinei unsek saik mourla. Kahrehda iei kapakap oh iei men pangin nan ngenetail, kitail en tamataman ihs kitail, kitail soun kihwei, kitail soun meirong, kitail soun kalohk, kitail soun kapakap. Kalahngan, have a blessed Mission Sunday. From the place of my heart, let my worship begin but never end. To the God of all flesh, from the place of my heart, let my worship begin but never end. To the God of all flesh, for He's my God and His name is Yahweh. His name is Yahweh. Kaselehlie maing ko, I men wiliandi Children Ministry oh wia aht report. Pil ni ansou wet kilel kan pil pahn sansal, iei kihsehn soahng kan me se kin wia pohn Zoom oh pil nan fellowship kan me miehier. Eri ia, kapinga Koht, ministry wet ipwidi pwehn kak kakairada neitail seri kan nan mahsen en Koht ren kak limpoak ong oh lemmwiki Koht. Seri sounpar 6 lel 11 me se kin apwalih, Zoom kin wiawi kuloak 6 Central Time, ni pahn koarusie. Nan sounpwong en July se kasukuhlihki neitail seri kan duwen kaudokiong Koht, dahme kin wiawi, ihs me kin wiawi, oh ansou da kin wiawi, oh nan sounpwong en August se uhd kasukuhlihki irail ministry. Dahme kin wiawihki ansou da oh dahme kesempwalki ah kin wiawi ministry nan ehu fellowship kan. Kalahngan en supporters koarusie, se men wia aht kaping kalahngan ong koaros me kin support ni kapakap oh pil ni ansou wet, ni kaweid oh soangen sawas teikan me pil wiawi. Children Ministry inenen kapingkihong Koht dahme ketin wiewia, oh pil ni ansou wet I men kapehse wasa kiset me schedule wekidek sang ni apang oh kohdohng rahn kaunop koaros pwehn kak mwahuwong fellowship koaros, neitail schedule kan, seri koaros en kak patohng kitail en kak combine ehupene pwehki ah wia global ministry, e wiawihda schedule wet pwehn kak mwahuwong kitail koaros. So komw wahdo seri kan pwehn kak patohng oh keirda nan mahsen en Koht. Kalahngan oh kaselehlie. Menseng kaselehlie, de pil mwurin souwas, de pil soutik, de pil nin sourahn, kaselel kapai, kalahngan ong komwi oh ngehi me kohsang rehn Koht, me kitail kak koasoakoasoiongki. Kalahngan en Koht, Mwarei Senopi Rudolph, I douda I men wiahda video wet, mehn kangoangei kitail, de mehn kakehlaka kitail, kitail souleng kan koaros, sohte lipilipil ia wasa kitail mihmi ie, komwi ketiket ie, I poatopoato ie, wasa kan me emenemen kitail kousoan ie. I men kangoangei kitail ki duwen sapwellimen Koht pehker ong komwi oh ngehi, me iei koakoahlik en kalohk, de padahngkihwei sapwellimen Koht mahsen de rongamwahu en Krais Sises, duwen ih me ketin pwoula pwehki komwi oh ngehi. I men kangoangei kitail ni atail wia tohndoadoahk en Kauno Koht emen, pehker me kohiong kitail, kitail ngoangki, kitail nsenohki en kapwaiada pwukoa wet me kohiong kitail. Ia mwomwen mahsen en Koht de rongamwahu en Kauno Koht ah pahn kak lelwei wasa kan koaros ma kitail pahn sohte men wia mehkot, de kitail sohte pahn men mweidohng Koht en doadoahngkin kitail. I koapworopworki kamehlele me nan rongamwahu en Madiu 28, iretikitik 18 lel 20, e wia koakoahlik ehu ong sapwellimen Koht wahnpoaron ko me Krais ketin koakoahlikihong irail. Me pil pahn duwehte komwi oh ngehi rahnwet. Ehu koakoahlik wet mihmi pohtail, assignment ehu de homework ehu me kohdiong kitail, kitail en wahwei rongamwahu en Koht wasa kan koaros, nan wehi kan koaros, ong nan irepen sampah. Pwehki koakoahlik wet e wia koakoahlik ehu me kohiong irail ren kalohkihwei rongamwahu en Krais, de limpoak en Koht ong wasa koaros, oh pil papidaisihala aramas akan, kasukuhlih irail pwe ren kak iang wiahla sapwellimen Koht tohndoadoahk. Eri kamehlele me doadoahk wet mihmi pohn atail mour, kitail me pahn wia doadoahk wet pwe kupwuren Koht en kak pweida. Eri, riei ko, kitail ngoangda, kitail nsenohkihda, oh kitail mweidohng Sises atail mour pwe en kak doadoahngkin kitail pwe rongamwahu en kak pil lelohng irail akan me saikinte iang rong pak ehu. Ni ansou wet I pil men weliandi kiht tohn kaunopada kan koaros, tohndoadoahk en kaunopada, kalahngan en Koht pohn amwail mour, kumwail kan koaros de irail akan koaros me kin wiewia doadoahk en support, de doadoahk en utuht, mohngiong en utuht me kumwail sapwellimaniki, pwe kumwail en kak utungada doadoahk wet pwe mahsen en Koht en kak lelewei wasa kan koaros. Sang ni sent de mwohni me kumwail poadopoadok nan doadoahk wet, me kumwail kin kadarodo pohn kaunopada, de kin support de kadarohng irail akan me kolokolohk wei, oh pil kin kihong irail ohl en Koht, lih en Koht kan. Kalahngan en Koht pohn amwail mour, I men kangoangehkihte emenemen kitail kan de komwi, me soahng koaros me komw ketin wiewia sohte pahn ohla mwahl, ketin pahmwi me inenen laud mehlel nan wehin Koht, Kauno en katingihong komwi, oh en ketin increase de kalaudehla sapwellime pilahn pohn omwi mour. Oh en pil ketin ketikihong komwi soahng kan koaros me komw anahne, anahne ni duwen omwi ahneki mohngiong en support ong sapwellime doadoahk. Eri kapinga Koht oh kalahngan en kupwuramwail koarusie. For thousands of years, thousands of voices have been singing one name. It started with 12 who were crazy enough to leave everything. Yeah. Misfits and doubters, outcasts and cowards, kinda like you and me. Have one thing in common, the one we follow. He's still the reigning king. Sing it with me now. Jesus, people all around the world, stand up. Let it be known, let it be known. Jesus, people, if you're changed by his love, let it be known, let it be known. Let's start living like we've been set free. There's a broken world that needs to see. Jesus, people all around the world, stand up. Let it be known, let it be known. So many have tried to put out the fire, but it strengthens our faith. We pray to be bold and unstoppable, to live unashamed. Yeah. We're billions of hearts, lights in the dark. We're never fading out. If the nails in his hands cannot stop a man, nothing's ever gonna stop us now. Jesus, people all around the world, stand up. Let it be known, let it be known. Jesus, people, if you're changed by his love, let it be known, let it be known. Let's start living like we've been set free. There's a broken world that needs to see. Jesus, people all around the world, stand up. Let it be known, let it be known. An army of hope and love. So we made it through. Praise the Lord. Praise Jesus. It was just baggage problem and passport problem. Jesus, we're on our way. See you, Fiji. We celebrate the champions. The champions. We celebrate the champions. Champions, champions. I know the word is true. Victory comes from it. We became the heroes of faith. We're soldiers in battle, reaching out to every nation, people and tribe. Born a champion is who I am and all I know is the life I live. I live by the Holy Ghost. I keep on winning, shining all day. I'm kinging. My seed be speaking loudly, changing lives around the world. Oh yes, we did it. Thank you for proving God in our generation. Oh yes, we did it. You're indeed an inspiration. I will trust in you and know that you are with me forever. I'll confide in you, 'cause you're the only answer that matters. Even in the darkness, you will be my light. Even when I'm hopeless, you will be my guide. I will not be shaken, I will not be moved. Even in the chaos, I know that you're good. Kaselehlie maing ko, ong mehkoaros kaping oh wahu ong Samatail Koht. Pwehki sapwellime limpoak, sapwellime kalahngan, kapai me ketin sansal pohn atail mour, kitail koarusie. I en weliandi kiht pwihn wet, de team wet, me pil patpene oh kin wiewia doadoahk wet, doadoahk kesempwal, doadoahk kaperen, doadoahk kapai wet. Oh pakairki nan irair wet dahme se wiewia, de dahme se kin wiewia nan ansou pwukat. I se patohwan crusade kan de combine crusade kan me kin wiawi, me pil kin lukepene pali sohte lipilipil, de ehupene sohte lipilipil kan me kin wiewiawi. A se patohng wasa kan me se kak iang patehng oh wiawi nan aht kak koaros, se kak en pil sawas oh ni pelien teaching, especially pelien praise and worship, discipleship, de soangen koaros me se kin kak en sawaski. Oh pil ansowohte, pil ahneki ansou mwahu, ansou kapai, ansou laud ong kiht, se kak en pil esehla soahng tohto sang rehn kupwur teikan me se pil kin patehng, de pali kan de wasa kan koaros me se pil kin lel ie. Kalahngan en Kauno pwehki sapwellime pilahn ong kitail koarusie, pilahn kapaiada, ahpw kaidehn pilahn kauwehla. Kalahngan Kauno, kalahngan kupwur koarusie, oh kaselehlie maing. Kaselehlie maing ko, kapinga Koht pwehki duwen sapwellime kalahngan ong kitail, komwi oh ngehi, kitail momourehr, iet kitail pil konehdi irair en ansou kiset. Petrino Santiago, I pahn wia ahi report sang South Carolina, ih wasa me I patpato ie. Kapingkihong Koht dahme e ketin wiewia. So far, dahme se wia sahpwet, we are looking after, de se apwahpwalih kupwuren sahpwet en kak en keirda en wiahla base ehu me Koht doadoahngki de en wia base ong nan north, south, oh wasa kan me kerendohng sahpwet, pwe doadoahk en Kauno wasaht en kak en parpeseng. Eri en wia base ehu me solidify, dahme se wia ansou wet, se cell siluh me sansalehr, ehu me riau kin wiawi, se kin wia aht fellowship Wednesdays, mwurin doadoahk kuloak 12 nipwong. Fridays ehu, met mihmi Lexington, Columbia, eri wasaht se kin kohla wia Bible study, fellowship, kin wiawi kuloak pil 12, same time, Friday, rahn pwukat me wekpeseng. Eri kapingkihong Koht pwehki place de imwen kaudok me kaunopdahr, room kan me siluh, oh seri kan nempehn membership of the group, e wie kakairada, oh kapingkihong Koht pwehki dahme sapwellimamwail doadoahk en kapakap, loalopwoat en kapakap, loalopwoat en padapadok seed de kihkihwei, oh loalopwoat en pil kalkalohki mahsen. Kalahngan oh Koht en ketin kapaiada kitail koarusie. Amen.